ke masai o itseng ka au yawa wena ngwa ka mo lo ga ka ba ga batla ba go ga twa di a go twa wa letla motwana le motjana ka ga tsole na le solisa motle mo ke go kanya mahuku thukana le nya masale matsibana go gwana mekwalo to meromo nya batho le soma bo bile dipolokwe go di halwa di mehago halala le folo sola le a kotsangwa ke maphopama le tokwe ka ga di tlantswela di tita ke gina phege me tshoko tsone hafo bane ke mohlabelo ba ntise go watcha matlo ba tla tega pane for 5 di ba botse hobe a tsungane mahafa pepa go tlhotlhona wa geleke tsa tshabantsa go mafomya kwa segora ale kane mathikithela go hashatsa mohono ke shwe sa bohaju le shodi le ha sameno na le tlhabile mathuleng a digohlano se ho ke se hama fela le gala ke le ke tla di kwatwana ke bile ke le butjala ka molodi ke metseng wa pe ke mo heheba wetang kwalo fanena hene tata ye tama ka mboko fela e tseba go atala dinoko le thotwa sefanya le dutseng le pega isa bonyogo a dutya di kwela magana na ga ke tswa ke a khwela sebediso a ditse go di kwenwa ke mohlaba ke tshopwa ke monua ke pepeuda ka garola nyamuni ke nyoka te ka katetse khalefo ke kena tlhabane gata sembobetse nyewe pele ka le sabo ro tsana le sotsa le nywe ke tsa le khitela le chachametsa mmano mahulo go aswa ditopo go phenwa menwana ha ke so bone topo tse futhwang di fuputswa di tswetselo selo ka matsohong mauta se phiri a tse mmese na napo ala lane maphaphela ke ntula le methato nga bo phirima ha ke so tsebe ha phota ditopo tla di atapana maka o teng topo di photwa ke setipe luta golo la ga magape mo ena terata ka pone tsoma maseko ka itlhwana ha bontshetse di bongo ha di a lobo kana o thaka tsa mphato ba kokoti ba kolo ha ne ba kolo kana ba kala pollo ba bile ba tseba go ke tebelo nyapo a phofolo yawa e maoto a mabedi ha titi ke batla ba shemane ha ba isa pati thotela se balasa mangata twa petlentsela peng hanya tiaka ngwane no mpana maetala bontate ba ntwe ke tla etsa ka mpa ba ja buye a tsela se pata mmapa bo sota le go se tjata ga tshine tulo ka le la maboloka masole le ka u ba go swa ka tšhelete ya motho ofisi makula ka e ga ja le ga gang ha eta bo ya bonte seleng le ka mpa khoma masaka go twa mo ya bidi etla se hloba se teng kholo kwa ha magesala ha bo po ga se ha ile ka le thakwa go se le hapele tsile tla tapa kwa madi phuphu ke ba tola nala go ja bo tsaya bo fuduwa le phele le jala le medisa sala le aba ke mo gona ke binang hapole ro duapa nka bitsa mma motho mo mbohole di ba thagomanya bolo a rute le sempo se anyolo sa theo sa thaka di retetse fela o betata se ya go khala phiri noto ena ha e gutla ya fokola o phuma tloe bona le tsontse nyanya le tlwalla mpo tsa maikutlo aka go ba ha ke kata go lwetsa ke tota me go go bolae ke tswa ha bo totolana wa mmale faima fete mo tšapalla ha bo gonono nkwakono no pheo di mahahapa le sibala bo rubela manaka le bua wa mmakwete ntena le nsole ka hanong ke tswa ha bo thaka ka potsosa ba shana ba fo ba le go ba di samala ka mmabomo ba hwanga ba kwasa o ba di tlhobole ba ke ba kampa ba huanya di kwala di tlefuwa di tla tame jaka di go hlae ba mesalla thoteng ke khauditswe ke boduti tseleng bona tsa ka di bela di khweba ke bokala ka masobo ha le ba togo e nanya ka se sitja swana ha ke tha tholle ke go kane malodi bole mma yana bo sese wena ke lo ke mma wa chacha ata go nna sena le go le thekeng a go tse se go tsosetletse maleme a batho go tloa thapa male nna hane ke le hlabisa soso ngwana le nyellana mehato ya di ga le nkaphele mathele mbata ke shwele go hala ke di dimetsele ntsene ke ta segaba ke etsa pilo le nkgaola sipi ke hala ke tla kolla mmoka ka se agi ke tegetetse ke di haka bega sokobotswa ka hanong ya tshwadi mango ga se tsa le kwa dibeng go podi ga o tse kwebetheko e loloma ka mpeng